E motibo di e fundacion ki el a cuminsa dor cu mi mes ta un polis y mi sa cuanto sacrificio e coleganan pensionado a haci y e dicho cu tin no duna hendenan e balor of e rosanan pa nan hole ora nan ta morto, pero mas bien ora nan ta na bida y nan por sinti y goza loke kico hende ta aprecia di nan. Y pa ese motibo e fundacion ki a nace y cuminsa y ayinan Nos ta konsiderá nos mes un fetus, pasobra nos no tin niun kaminda pa bai keika pa nos sa kon pa hasi esaki mirando ku esaki ta e promé fundashon pa polis i polisnan ku a baha komo penshonado as polis zijnde. I pa ese motibu nos a kuminsá esaki ta nos di dos evento kaminda nan ta bini huntu i e intenshon pa e esun aki ta un, kon bo ta bisa, no kambio di año pero un final dje aña kaminda nos. Ku ta polis ainda ora nos tin un aktividat, nos por bisti nos uniform i nos lo ta rekonosí maske bo no konosé nos. Pero e koleganan penshoná nan no tin uniform mas i pa esun motibu nos di e fundashon a bin ku e idea pa traha un pin di nan i pa mi bisa danki tambe pa e korpschef ku a permití pa nos hasi uso di e Escudo di polis cu riba escudo di polis ta bisa Korps Politie Aruba. Cu permiso di leiding nos por a modifiquele usando e mesun escudo y pone riba dje Polis Pensionado Aruba. Y cu eso awe nos tabatin e oportunidad pa yama nan dilanti y por a pone riba nan pasobra ki ora cu ta nan bay cualke actividad di polis nan tambe por worde reconoci na e coleganan cu ta hoben cu no sa cu e gaynan aki ta esun cu a pone camina cu nos a pasando suave riba dje awe y te awe mi no tin suficiente lenga pa bisa nan danki. E tabatin algun coleganan cu no por, coleganan pensioná cu no por tabata akinan awe dor di nan salud y dor di algun cu ta di viahe. Pero esunnan cu no a bin awe, nos tin boso pen pa boso tambe y sigur den e dianan aki nos lo bin na boso cas of unda cu ta boso na Aruba pa percura boso tambe ricibi boso pen. Nos ta conta polis pensionado esunnan cu a baha pension como polis cu ta bibando na Aruba y e grupo ey ta un 82 of tres. Mi tin miedo mi hera pa un, como mi no tin e lista mi dilanti. Oh, esey ta sigur sin pensa, si. Pasobra leu leu ayina mester di un conseho ta cerca nan porta mi ta bay klop aan. Mi ta considera e grupo ey manera un, manera mi ta bisa na Hulandes, een lopende bibliotheek. A nan experiencia bo nunca ta bay perdele. Y danki na nan atrobe. Paso tin ora nos no tin cu bay inventa e wiel, paso a nan ta e grupo cu sa pakico cierto cosnan ta miho pa bo no haci'e mas. Y pa eso motibo mi ta duna agradecimento na nan ainda.